tipyn o brofiad. Rwan, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Enillydd, chwilio am Seren, Junior Eurovision 2018 ydy... Manw, ella bod hwn yn gwestiwn gwirion i ofyn adeg yma, ond sut mae'r teimlad ar hyn o bryd? Dwi'n mor hapus. Dwi'n gwybod beth i ddweud. Sut ti'n edrych ymlaen rwan at Belarus, achos mae'r profiad yma wedi bod yn eitha arbennig i chdi, yn dydi? Do. Dwi'n gwybod. Miliynau fydd yn gwylio. Dyna faint fydd yn gwylio draw y Belarus mis nesa. Dim bod eisiau dim pwys yna chdi, o gwbl. Tara ti di mewn. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, yn waelod araf fan hyn, mae tocyn Manw i fynd ar yr awyren i Belarus. Felly dyma fo, Manw! Dwi'n gorau agor o? Gei di neud o i, Manw. Ti'n mynd gyfer... Rhowch clap arall i di os gwelwch yn dda!